sjúklingur hefur greinst með kórónaveiru smit á hjartadeild Landspítalans. Á annað 100 manns hefur verið sent í sóttkví. Lokað hefur verið fyrir innlagnir á deildina. Bandaríska alríkislögreglan hefur varað við að þúsundir vopnaðra manna ætla að umkringja þinghúsið daginn sem Joe Biden verður settur í forsetaembætti. Trump segir yfirvofandi ákæruferli til embættismissis algjörlega fáránlegt. Lektor við Viðskiptaháskólann í Kaupmannahöfn telur ekki rétt að selja hluti í Íslandsbanka núna. Stór hluti lánabókar bankans sé í frystingu, sá hluti jafngildi öllu eiginfé bankans. Nú fáist hvorki raunvirði né heppilegir kaupendur. Þáttaka barna 10 ára og eldri í skipulögðu íþróttastarfi hér á landi hefur ekki verið minni í 3 ár. Framkvæmdastjóri ÖMFÍ telur faraldurinn skýra fækkunina. Lagagrundvöllur fyrir að skylda farþega sem velja 14 daga sóttkví til að dvelja í farsóttarhúsi er enn óljós. Heilbrigðisráðherra segir fleiri möguleika í athugun til dæmis framvísun vottorðs. Komið sæl. COVID-smit hefur greinst á sjúklingi á Landspítalanum. Hann lá á hjartadeild spítalans. Vegna þessa hafa á annað 100 manns verið settir í sóttkví. Hólmfríður Dagný Friðjónsdóttir fréttamaður, hvenær kom þetta eiginlega í ljós? Þetta kom í ljós síðdegis í dag, en hjá okkur er Már Kristjánsson yfir maður farsóttanefndar Landspítalans sem ætlar að segja okkur betur frá þessu. Hvernig uppgötvaðist þetta smit og hvað var viðkomandi búin að liggja lengi inni? Já, þetta er maður sem er búin að liggja inni síðan í desember og hefur sem sagt útskrifast í dag og af því að hann þiggur samfélagslega úrræði þá var það verklagi hjá okkur að skima fólk fyrir slíkt og hann hafði verið skimaður áður í tvígang og verið neikvæður en í prófin í dag er hann jákvæður. Þannig þetta uppgötvast bara núna síðdegis í dag, rétt fyrir 5. Og deildinni hefur verið lokað, hvað þýðir það? Já, sko, undir þessum kringumstæðum þá stendur það upp á okkur að finna út hvað veldur og það er ekki nema nokkri atriði sem að koma til greina, það getur verið smit frá öðrum sjúklingi, frá starfsmanni eða frá einhvern sem hefur heimsótt viðkomandi og við þurfum að kortleggja þetta og til þess þurfum við að skima heilmikið af fólki, bæði sjúklinga og starfsfólk og þetta, við þurfum ráðrúm í svona cirka sólarhring og á þeim tíma þá er deildinni loka fyrir innlagnir og alla val starfsemi þessara tiltekni deildar en þetta er deild 14 EG sem er hjarta líflækninga deildin okkar. Hversu alvarlegt telurðu þetta sé? Já, það er ómögulegt að segja á þessu stigi en við tökum öll svona atvik mjög alvarlega og eins og ég segi, það kann að vera að þessi fleiri sjúklingar eða starfsfólk með smit og við verðum að finna það út og kortleggja það og einangra þá viðkomandi og setja það aðra í sóttkví. Þannig að þetta er hugsanlega alvarlegur atburður en við þurfum að í rauninni að kortleggja það bara en vonum að það er besta. Var viðkomandi einn á stofu? Sko, ég er ekki með öll smáatriði hvað varðar legu hans. Við hefum bara ekki haft ráðrúm til þess að mér er ekki auðnast að fá alla þær upplýsingar en það er sem sagt alveg her fólks núna að rekja allar ferðir, kortleggja allt í kringum hann, hvaða starfsfólk hefur verið að sinna og svo framvegis og þetta er bara verkefni kvöldsins og morgundagsins. Er hann með einkenni? Mér skilst það sem ég afar lítil eða engin einkenni. En eru sjúklingar eða starfsfólk með einkenni sem voru að umgangast hann? Það er ekki ljóst á þessu stundu, mér er ekki kunnugt það, en það er partur af því sem við erum að skoða núna. Einmitt, kæra þakkir fyrir þetta og við fylgjast það sjálfsögðu áfram með í öllum okkar miðlum, en kveðjum héðan í bili. Fríður Dagný Friðjónsdóttir og Már Kristjánsson. Og við fylgjumst áfram með þessu eins og þarna kom fram. En Bandaríkjaforseti segir að möguleg ákæra gegn sér sé framhald á mestu nornaveiðum í sögu stjórnmálanna. Enn er þrýst á varaforsetan að virkja ákvæði stjórnarskrárinnar að víkja forsetanum úr embætti. Búist er við að fulltrúadeild Bandaríkjaþings greiði í kvöld atkvæði tillögu demókrata að Mike Pence varaforseti beiti 25. viðauka stjórnarskrárinnar og fái samþykki ríkisstjórnarinnar til að víkja Trump tafarlaust úr embætti.
Búist við að atkvæðagreiðslu ljúki eftir miðnætti að íslenskum tíma. Gangi þetta ekki eftir, stefna demókratar að því að fulltrúadeildin greiði á morgun atkvæði að hefja ákæruferli á hendur Trump. Þeir telja hann ekki hæfan til að gegna embættinu eftir að æstur múgur réðist inn í þinghúsið í Washington daginn sem þingmenn staðföstu kjör Joe Biden í embætti forseta. Lítið hefur sést af Trump í fjölmiðlum eftir að innrásin var gerð. Á því varð breyting í dag þegar hann fór til Texas að landamæravegnum sem skilur að Bandaríkin og Mexíkó. On the impeachment, it's really a continuation of the greatest witch hunt in the history of politics. It's ridiculous. It's absolutely ridiculous. This impeachment is causing tremendous anger. And you're doing it, and it's really a terrible thing that they're doing. Trump ávarpaði fólkið fyrir innrásina í síðustu viku og hvatti það til að fara að þinghúsinu. Hann sagðist í dag vera alfarið á móti ofbeldi. So if you read my speech, and many people have done it, and I've seen it both in the papers and in the media, on television, it's been analyzed, and people thought that what I said was totally appropriate. Biden tekur við forsetaembættinu eftir 8 daga og hefur alríkislögreglan varað við að allt að 4000 vopnaðir menn ætli að umkringja þinghúsið þann dag. Viðbúnaðurinn því mikill og 10,000 þjóðvarðliðar verða sendir til höfuðborgarinnar. Hæpið að raunvirði fáist til hluti Íslandsbanka við þær aðstæður sem nú eru og ólíklegt að keppilegir kaupendur finnist að mati Guðrúnar Johnson, hagfræðings og lektors við Viðskiptaháskólan í Kaupmannahöfn. Bæði efnahags- og viðskiptanefnd Alþingis og fjárlaganefnd fjöllu í dag greinargerð fjármálaráðuneytisins sölu á fjórðungshlut ríkisins í Íslandsbanka, en fjármálaráðherra hefur óskað eftir að álit nefndanna liggi fyrir eigi síðar en 20. janúar. Einnig Seðlabankinn að vinna umsögnum fyrir hugaða sölu og var óskað eftir að bankinn skilaði henni á föstudag. Fjármálaráðherra telur rétt að hefja söluferlið. Það mælt með því af hálfu bankasýslunar að við látum reyna á skráningu á bankanum núna og við erum þá að horfa til þess að skrá hluta bankans og losa síðan í gegnum markaðinn frekar eignarhald ríkisins á komandi misserum og árum og þannig ættum við að fá svona meðalverð markaðarins yfir tímabili sem að selt og ef við horfum bara til þess hvað hefur verið að gerast á hlutabréfamörkuðum undanfarið ár að þá það bæði svo að hlutabréf hafa verið að hækka umtalsvert í verði, bæði bankar og önnur fyrirtæki. Skipta skoðanir eru á fyrirhugaðri sölu bæði í pólitíkinni en líka meðal fagfólks. Guðrún Johnson, lektor við Viðskiptaháskólinn í Kaupmannahöfn, segir það koma óvart að þetta selja núna, ekki síst í ljósi efnahagsástandsins. Það sem að kemur kannski líka svolítið óvart að vilja stjórnvalda að selja undir þessum kringumstæðum það sem að stór hluti af lánabók Íslandsbanka sem ræðir er núna í frystingu. Alltaf 20% af lánabókinni er eru lán sem að fólk og fyrirtæki hafa fengið greiðslufrest á vegna ástandsins. Og það leiðir til þess að það náttúrulega óvissa virði þeirra eigna. Við gerum ekki ráð fyrir að það tapast allt saman að sjálfsögðu en þetta stærðirnar eru bara þannig að að ræða 184 milljarðar sem akkurat allt eigið fé bankans. Guðrún segir að þegar óvissa sé eignir eða annað þá endurspegli verði það og því líkur á að ríki fá ekki raunvirði út úr sölunni. Þá segir Guðrún að við þar aðstæður séu ekki líkur til þess að ríkinu takist að laða þá fjárfesta að sem það vilji helst. Það þá sem hafa áhuga á arðsemi af venjulegri bankastarfsemi. Heldur frekar fjárfesta sem séu áhættusamt fyrir ríkið að séu eigendur að bankanum. Bara rétt eins og gerðist fyrir hrun þegar Baugur sóttist eftir því að hérna verða stór eigandi að Glitni. Á þeim tíma var Baugur orðin mjög stór landtaki í bankakerfinu og var farin að koma að lokuðum dyrum og hérna þeir komu sér í þá stöðu að verða stór eigandi í Glitni til þess að auka lánafyrirgreiðslu fyrir sig. Og það akkurat það sem við viljum ekki. Guðrún sér ekki fyrir sér að erlendir fjárfestar sýni bankanum áhuga. Heilbrigðisráðherra segir skýrast fyrir vikulok hvernig sóttvarnaaðgerðum verður háttað á landamærum eftir mánaðamót. Ekki víst hvort lagagrundvöllur fyrir því að fólki verði skylt að vera í farsóttarhúsi á meðan það í 14 daga sóttkví.
Stjórnvöld hafa tilkynnt að landamæraaðgerðir verði kunngerðar fyrir 15. janúar. Nú er verið að skoða þá tillögu sóttvarnalæknis að þeir komufarþegar sem ekki vilja í tvöfalda skimun verði skyldaðir í 14 daga sóttkví í farsóttarhúsi eða öðru opinberu húsnæði. Við erum í raun og veru ennþá að fara yfir þessi mál í ráðuneytinu. Við þurfum náttúrulega að vera búin að botna það núna fyrir vikulok og við erum að skoða í raun og veru lagagrundvöllin fyrir því að nota farsóttarhúsið. Og við þurfum eiginlega að finna út úr því hvernig það endar. Við erum líka að skoða fleiri nálganir með sóttvarnalækni eins og til að mynda að gera kröfu um neikvætt PCR-próf einhverjum tilteknum tíma fyrir komu til Íslands frá landinu þaðan sem maður er að koma. Þannig að það er svona ýmislegt í skoðunar. Sóttvarnalæknir hefur hingað til ekki ljáð máls á því að komufarþegar framvísi neikvæðu PCR-prófið komuna til landsins því að það sé ekki alveg öruggt. PCR-prófin sem notuð eru við landamæri skimun hér sýna til dæmis að 23% greinast smitaðir í seinni skimun, það er eftir 5 daga sóttkví, þóttir hafi greinst smitlausir í fyrri skimun. Það er hins vegar ekki öryggi þessara prófa sem er aðalatriði heldur hvort grundvöllur sé fyrir því lögum að skilda í þessu tilfelli fólki sóttkví í farsóttarhúsi í hálfan mánuð. Lögin þótti ekki nægilega skýri fyrra og var Páll Hreinsson fenginn af stjórnvöldum til að gera álitsgerð valdheimildir sóttvarnalæknis og heilbrigðisráðherra til opinberra sóttvarnaráðstafana í ljósi meginreglna stjórnsýsluréttar og mannréttinda ákvæða. Ýmislegt annað skort upp á eins og að birta alþjóða heilbrigðisreglugerðina sem íslenska ríkið samþykkti árið 2007. Hún var ekki birt í stjórnartíðendum fyrir en 17. nóvember síðastliðin eftir að á það var bent. Álitsgerð Páls var meðal annars lögð til grundvallar frumvarpi til breyting á sóttvarnalögum sem nú er fyrir Alþingi. En hefði frumvarpið verið samþykkt sem að nú er fyrir þingi, þá hefði það ekki verið neitt vafamál? Nei, það er nokkuð skýrt í frumvarpinu sem liggur núna fyrir þinginu að þá væri laga grundvöllurinn skýr, já. Börnum og unglingum í skipulögðu íþróttastarfi fækkaði 3000 milli ára og segir framkvæmdastjóri UMFI að æfingabann vegna faraldursins sé líklegasta skýringin. Íþróttarhreyfingunni hefur verið fyrirskipað að stöðva æfingar og keppnir nokkrum sinnum vegna farsóttarinnar. Forsvarsfólk hennar hefur haft áhyggjur af að iðkendur, sér í lagi ungt fólk, sé að flosna upp úr starfinu vegna þess. Og það hefur komið á daginn. Samkvæmt þáttökuskráningum úr kerfi sem langflest íþróttafélög nota, hefur iðkendum undir 18 ára fækkað 3000 milli ára. 2019 voru samtals 53.000 iðkendur skráðir, en áramótin núna voru 50.000 skráðir. Brottfallið er meira hjá strákum en stelpum. Þetta er COVID. Ég held að það sé einfaldasta útskýringin sem við höfum í augnablikinu. Auðvitað höfum við líka heyrt raddir það að það séu börn og ungmenni að mæta á æfingar sem eru kannski ekki búin að ganga frá skráningum. En umfangið er bara það mikið í heildamyndinni að það skýrir ekki allt. Rétt er að árétta að íþróttafélögin skila opinberum tölum þáttöku í apríl en íþróttahreyfingin hefur fylgst með þróuninni í skráningakerfinu. Ef litið á þáttöku eftir aldri, þá fjölgun á milli ára meðal yngri aldurshópana frá 2 til 7 ára. Appelsínugula línan sýnir síðasta ár. Hins vegar fækkar 8 ára og eldri iðkendum. Það er þekkt minnstur að það dregur úr skipulögðu íþróttastarfi eftir því sem krakkar færast inn á úlingsárin. En það hefur ekki verið minni þáttaka meðal 9 ára og eldri í 3 ár. Stór hluti úlinga hefur ekki mátt æfa í 3 mánuði. Þetta er náttúrulega sá aldurshópur sem hefur verið hvað lengst frá skipulögðum æfingum þannig að það í sjálfu sér er ekkit að koma okkur á óvart að það er minnst skráning hjá þeim. Þannig að það er stórt og viðamikið verkefni sem að þarf að fara í á landsvísu eða í stórum stíl til þess að ná árangri því að ná þeim aftur inn í starfi. Við erum svo sem bara að fagna því að þau mega fara stað á morgun. Tveir greindust með koronavirussmit innanlands í gær, annar var ekki í sóttkví. Þá greindust 9 á landamærunum. Lyfjafyrirtæki Moderna hefur gefið grænt ljós á að nota með í bóluefni sem kom til landsins í morgun. Því fáum 1200 starfsmenn Landspítala, lögregla og sjúkraflutningamenn bólusetningu við COVID-19 á morgun. Bóluefnið frá Moderna kom til landsins snemma í morgun með fraktflugi. Þaðan var það flutt með stórum vörubíli höfuðstöðvar dreifingafyrirtækisins Distica í Garðabæ. Það fór reyndar ekki mikið fyrir því, frekar en Pfizer bóluefninu. Já, nú var sending númer 2 að koma að bóluefni til landsins og fyrsta sendingi frá Moderna, þannig að þetta er stór dagur líka í dag. Strax var farið að mæla hitastig bóluefnisins, það á að vera í mínus 15 til 25 gráðum.
Pfizer-bóluefnið geymist við mínus 60 til 90 gráður. Þetta er mjög viðkvæmt fyrir hitastigi líka, þó þetta sé ekki mínus 80, þá er það samt viðkvæmt. Þannig að við þurfum að fara yfir hitastigi, hvernig það var, alveg frá því að varan var pökkuð úti og flutningurinn til landsins. Þannig að nú er að sjá hvort það sé nokkuð frávik þar, en þetta er í góðum flutningsumbúðum, þannig að við gerum ekki ráð fyrir því. Eftir að það er búið og allt er í lagi, þá þarf Moderna að gefa samþykki fyrir því að það megi nota bóluefni. Samþykkið fékkst síðdegis í dag sem þýðir að hafist verður handa við að bólusetja á morgun. Landspítali fær 700 skammta og heilsugæsla höfuðborgarsvæðisins 500. Þeir fara til lögreglu og sjúkraflutningamanna í framlínu og starfsfólks farsóttarhússins. Sem fyrir fylgdu sérsveitarmenn bóluefninu á leiðarenda. Það verður reyndar nóg að gera hjá þeim í því næstu daga þar sem 1200 skammtar frá Moderna eru væntanlegir aðra hverja viku út febrúar. Þá koma 3000 skammtar frá Pfizer eftir viku og tæplega 2000 í þar næstu viku sem eru ætlaðir eldri borgurum. Og meira þessu tengt því byrjaðir að gefa seinni skammt bóluefnis við COVID-19 í Ísrael. Ríki heims keppast að tryggja sér bóluefni sem fyrst en ekki búist við að hjarðónæmi á heimsvísu náist á árinu. Hlutfallslega flestir hafa fengið bólusetningu í Ísrael, 21% íbúa. Þar var á sunnudag byrjað að gefa seinni skammt bóluefnis. Næst flestir hafa verið bólusettir í sameinuðu arabísku furstadæminum 11,8%. Í nágrannaríkinu Bahrein er hlutfallið 5,4%. Veiran hefur verið mjög skæð síðustu vikur í Bretlandi eftir að stökkbreytt afbrigði hennar sem smitast hraðar en önnur fór að dreifast milli fólks. Stefnt er að því að bólusetja 2 milljónir manna á viku. Þegar hafa tæplega 4% Breta verið bólusett. Á heimsvísu hefur veiran verið skæðust í Bandaríkjunum. Yfir 22 milljónir hafa greinst með veiruna þar og dauðsföllin eru komin yfir 376.000. Þar var ætlunin að bólusetja 20 milljónir fyrir áramót en aðeins tókst að bólusetja 3 milljónir. Skipulagsleysi hefur verið kennt um. Nú hafa tæp 3% bandaríkjamanna verið bólusett. Danir er í 6. sæti á lista yfir þau ríki þar sem flestir hafa verið bólusettir. Þar hafa 2% landsmanna verið bólusett, þar á meðal allir íbúar hjúkrunarheimila. Þar á eftir kemur Ísland með 1,43%. Næst koma Ítalía, Slóvenía og Spánn. Þrátt fyrir að bólusetning sé víða byrjuð er enn þó nokkuð í land á heimsvísu. Even as vaccines start protecting the most vulnerable, we're not going to achieve any levels of population immunity or herd immunity in 2021. And even if it happens in a couple of pockets in a few countries, it's not going to protect people across the world. Fjölda takmarkanir fyrir sviðslistir, bíósýningar og aðra menningaviðburði svo sem tónleika verða rýmkaðar á morgun. Þá mega vera alltaf 50 manns á sviði og sitjandi gestir í sal mega vera 100 fullorðnir og 100 börn. Rýmri reglur hafa meðal annars áhrif á leikhúsin. Og þar er í Borgarleikhúsinu Haukur Hólm fréttamaður. Já, þá spyrir maður bara, eru sýningar að hefjast, Haukur? Já, það nú stóra spurningin. Brynhildur Guðjónsdóttir leikhússtjóri er hérna hjá mér. Ég skal bara fá svar við því. Er það að fara að sýna? Við erum búin að frumsýna. Síðustu helgi frumsýndum við litla barnasýningu á litla sviðinu, Fuglabjargið og á laugardaginn er Gosi mættur aftur á svið. Frumsýndur inn á litla sviði en mættur á stóra sviði núna og við erum hoppandi glöð. En það eru samt þessar takmarkanir ennþá þó að þið geti byrjað að sýna? Já, það eru töluverða takmarkanir og það eru náttúrulega nánda takmarkanir í sal, 2 metra reglan sem aðalega er vængstífandi fyrir okkur og sem stendur óheimilt að hafa hlé og auðvitað grímuskylda fyrir alla, börn 2005 og yngri eru undan þeim. En tilfinningin að byrja að sýna, vantalega góð? Já, hún náttúrulega stórkostleg. Við tókum kipp hérna af gleði daginn þegar sýningastjóri kallaði. Ég er að hleypa í sal og þetta er auðvitað stórkostleg tilfinning fyrir okkur. Nú bara vonum við að vel gangi og við megum taka hérna á móti fólki og 100 börnum og frá með morgundeginum 100 fullorðnum og í 547 manna sal getum við rúmað 192 áhorfendur. Þannig að hérna við bara vonum það besta og lifi leikhúsið. Þegar við ekki geta sýnt, er mannskapurinn komin á æfingu? Nei, mannskapurinn er ekkit komin á æfingu. Alveg bara allir hressir og fínir bara setja Macintoshið í sófann og halda áfram. Við erum með barnamánuð í Borgarleikhúsinu í janúar. Við ætlum að vera með barnasýningu hér á stóra sviðinu, á litlu sviðunum. Í lok mánaðar hefjum við sýningar á 2 manna sýningum og Leanna og útlendingurinn koma aftur. Þannig að allir verða bara keyra sig í gang.
keyrir sig í gang og gosi verður keyrir í gang hér á stóru sviðinu á laugardaginn. Takk fyrir þetta Haukur Hólm og Brynhildur Guðjónsdóttir. Formaður Blaðamannafélagsins segir nauðvörð hjá stjórnendum stöðvar 2 að læsa kvöldfréttatímanum eins og gert verður eftir helgi. Það sé slæmt fyrir alla og ekki síst RÚF. Þetta séu sorgleg straumhvörf í íslenskri fjölmiðlasögu. Frá með næsta mánudegi verða sjónvarpsfréttir stöðvar 2 sendar út í læstri dagskrá. Stjórnendur stöðvarinnar segja auglýsingatekjur Einar og sér ekki lengur standa undir rekstri fréttastofunnar. Málið verður rætt á stjórnarfundi Blaðamannafélagsins á föstudaginn. Þetta breytir klálega landslaginu, þetta straumhvörf. Þetta slæmt fyrir íslenskan almenning og að mínu viti. Og slæmt fyrir RÚF að geta ekki speglast í þessari samkeppni á opnum markaði. Þetta klálega afturför en ég menna kóngur vill sigla en byrja hlýtur að ráða, það bara svoleiðis og hérna ef menn þurfa auðvitað bregðast við á kreppu tímum og það bara þannig. Og ég held að þetta sé bara nauðvörð, menn þú komið með bakið upp að vegg og það búið að vera að tala þetta í bakherbyggjum. Ég hef heyrt það á félögum okkar á stöðu 2 og annars staðar, ég meina menn eru búin að vera að skoða þetta mjög lengi, þannig að bara einhverjum tímapunkti bara komið nóg og einhverjum tímapunkti bara brotnar og það hefur bara gerst núna. En hvernig fer það í svona litlu samfélagi að hafa bara eina sjónvarpsfréttastöð? Það er bara mjög vont sko fyrir alla sko. Samkeppni er algjörlega hefur góð og algjörlega nauðsynleg sérstaklega á þessu sviði sko. Vegna þess að við erum auðvitað að vinna með skoðanir fólks og álit og staðreyndir og alls konar. Og algjörlega nauðsynleg að það geta speglað þetta í því sem aðrir eru að gera. Stjórnvöld þurfi líka að koma að borðinu. Hugsa þurfi markaðslíkan íslenskra fjölmiðla upp á nýtt. Ef Norðurlöndin treysta sér til að reka ríkisfjölmiðla án auglýsinga þá ætti það líka að vera gerlegt hér á landi. Auðvitað ég að þeirra að bæta tekjurnar upp og vera með almanna útvarp og almanna sjónvarp sem er hérna öflugt en þá þetta bara borga það með peningum úr ríkissjóðu, það ekkert flóknar það. Í Kastljósi í kvöld ræðir Einar Þorsteinsson við David Wallerstein, hann stýrir nýjum fjárfestingum fyrir kínverska fyrirtæki Tencent sem er 8. stærsta fyrirtæki heimsann til mikil tækifæri í fjárfestingum sem vinna gegn loftslagsbreytingum. Hann segir Íslendinga eiga að nýta tækifæri sín betur meðal annars með því að hefja umfangsmikla matvælaframleiðslu með aðstoð gervigreindar. Og svo að veðrinu, það vaxandi suðaustanátt og þykknar upp 13-20 metra á sekundu suðvestan til seint í kvöld og í nótt, en hvassar með suðustöndunni víða rigning eða slydda á morgun og dregur úr vindinn lengst af þurrt norðaustanlands hiti 7 stigum. Mildast síðst er Birta Líf Kristinsdóttir sem fer yfir þetta hérna rétt á eftir, en fyrst að Eva Björk Benediktsdóttir með íþrótti kvöldsins. Íslenska karlalandsliði handbolta komið til Egyptalands eftir langt og strangt ferðalag í gær og æfði í fyrsta sinn í dag, en HM í handbolta hefst á morgun. COVID-19 hópsmit hafa greinst hjá minst 3 liðum sem taka þátt á HM. 18 leikmenn bandaríska liðsins eru með veiruna. Og fyrstu Formúlu 1 keppni ársins hefur verið frestað þar til í nóvember vegna strangra sóttvarnaraðgerða í Ástralíu. Þá er það helstu fréttir kvöldsins. Sjúklingur hefur greinst með koronavirussmit og hjartadeild Landspítalans á 200 manns hefur verið sent í sóttkví, lokað hefur verið fyrir innlagnir á deildina. Bandaríska alríkislögreglan hefur varað við að þúsundir vopnaðra manna ætli að umkringja þinghúsið daginn sem Joe Biden verður settur í forsetaembætti. Trump segir yfirvofandi ákæruferli til embættismissis algjörlega fáránlegt. Lektor við Viðskiptaháskólann í Kaupmannahöfn telur ekki rétt að selja hluti í Íslandsbanka núna. Stór hluti lánabókar banka sé í frystingu, sá hluti jafngildi öllu eigin fé bankans. Nú fáist hvorki raunvirði né heppilegir kaupendur. Þáttaka barna 10 ára og eldri í skipulögðu íþróttastarfi hér á landi hefur ekki verið minni í 3 Framkvæmdastjóri ÖMFÍ telur faraldurinn skýra fækkunina. Þessum fréttatíma lokið og þá komið íþróttum veðri og Kastljósi. Næstu fréttir eru í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld. Við segjum þetta gott að sinni. Verið sæl. Á RÚF í kvöld. Herægi eru ferðaþætti frá BBC. 2 félagar ferðast heiminn og heimsækja 6